Ngawit kabungkah ring tanggal 28 Desember, kawéntenan wisatawan domestik wiadin dura negara ring Pura Agung Besakih ngawit nincap. Rahina sawatara wénten satak langkung wisatawan sané rauh irika, sapisanan nyantenang kawéntenan Gunung Agung sané nampek sareng Pura Besakih. PLT Manajer Operasional Badan Pengelola Kawasan Pura Agung Besakih, I Wayan Ngawit maosang, kawiaktianipun wewidangan Pura Besakih nénten pinaka genah wisata, mawinan nénten naenin kasobiahang pinaka genah wisata. Wewidangan Pura Besakih ageng pisan penautipun majeng wisatawan. Badan Pengelola wantah ngiringang saha ngicén tuntunan ring wisatawan, wewidangan sané dados karauhin wisatawan, saha sampun wénten watesanipun. Ngawit kabungkah ring tanggal 28 Desember sané sampun lintang, pangrauh wisatawan irika sampun ngawit nincap kantos 2.000 rahina. 28 yang lalu kunjungan wisatawan sudah ada yang berkunjung ke Besakih, lumayan, artinya dari 2 hari sekitar 150-an, kemarin udah ada kunjungan wisatawan 300 orang. Ya, dari itu mayoritas warga negara mana, Pak? Di bulan Desember ini, artinya kunjungan wisatawan masih, artinya, dikunjungi oleh wisatawan domestik karena bertepatan mungkin dengan libur Natal dan Tahun Baru. Artinya kunjungannya 60% wisatawan domestik, 40% masih kunjungan wisatawan asing. Sadurung wénten penutupan, pangrauh wisatawan kantos 500.000 rahina. Wayan Ngawit taler nuekang, yéning Badan Pengelola Kawasan Pura Agung Besakih setata ngélingang wisatawan mangda setata waspada, nambakin parindikan-parindikan kaon sané nénten kaaptiang. Supiatna miwah Bayudi Bali TV.